joto tongo. We shall overcome. We shall overcome. We shall overcome someday. Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Hambai jotono. Chwng salsa a chini dabi khlaimano mannai. Abo jotoni bwkhago poito tongbai ble na? Jotoni bwkhago poito tongo. Hambai. Chwng o poitono chwng kwthang tongsak jora twi. Jotokhon porjonto Roman script no chini Kokborogo implement ma khlai yaksak jora twi. Chini nukhung hukhung bwsa bwtwi rang puisa bebak no yakarwi chwng a andolon no samil wnglainai. Chini poito aswk, chini poito aswk tong. Haini bagwi ang bara rosiyano, ang thaising je samani nirok borokni bwskango mwchangya wngwi mano. Chajaknai kaisa rwchapmungni bisingtwi nirokni bwskango ang kaisa message rwna naio, bo wngkha English medium school rogo chwngno rwchapmung phwrwngmani, a rwchapmungno rwchagwi o ani kok samano mwthak siya. Abo wngkha chwng kwplai wngnai, chwng kwplai wngnai salsa ani khapsingo poito tongo chwng kwplai wngnai. Nirokni busuk bwthai bwsarok o rwchapmung joto manbai ble na? Joto mano. Chini Maharaja je tabuk kwbangma burning issues no twi andolon khai tongmani o, jodi si a poito chwng kwplai wngnai ani bwkha bisingo poito tongo hwnwi swmai tangya hwnkhe chwng tini twi thaising je sagwi thangmani bura bata manani bagwi, rega samung manani bagwi, MDC wngnani bagwi, EM wngnani bagwi, podre pod proloboni bisingo twlwk twlwk chokhlai thangnai. Abo tirok swngcharni lila amo hai wngwi thangnai no, kintu je borokni bwkhago poito tongo, borok kuno din omo twi hai utha nama saka tola kuchuk hase omo twi hai kuno dei twi aphal hai twi deok ha wngla. Haini bagwi ang abono sago, "We shall overcome, we shall overcome, oh deep in my heart, I do believe we shall overcome someday." O rwchapmung ang rwngmani chini president songrok chwng sikla phuru phwrwngmani o rwchapmung tak phano bwkha muitok tongkho. Tak phano 1967 ni siming Kokborok no Roman script bai chalu ma khlaiya kho. Ani bwsa class 6 o porai tongkha. Borok sikla sokphro porjonto de chwng Roman script for Kokborok hinwi sa rwlainai? Kuno din sa rwmaya chwng kaisa, kaisa, kaisa issues no twiwi. Bui bai kakhwlwkjagwi, swkhwlwkjagwi, kaisa, kaisa bisoi no twiwi chwng aswk kwdwk sanlai tongmanglak. Phiya ba chwng chini bwkhao poito tongo, "We shall overcome, we shall overcome, we shall overcome someday." Oh, deep in my heart, I do believe we shall overcome someday. Hambai jotono.